Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphai ou. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Rajaha ni Khupo digital media nai ye tongnai rao no. Tini nang buskang wo ang khupo ktal tui. 31 tarik, 12 mas, 2023 paithaohmo ni sal, sal jora wo chung tini press meet wo ma phai ou. Aro bai ye bo press meet wo poila wo chini social media nangkhruh phainai, maising phainai takhum khorok no joto khakchangmo hambai ma riphi ou. Akhe abo ni loge wo chung lai thanngnai 22 tarik 12 mas 2023 Friday sal wo chini Tripura haste ni bromnang Honourable Governor Sir, bini thing yo chung keha Bru jati ni khokchuimo, khokkuimo bthaima rao no tui ye chung keha Bru Raikchak Raiksom United Bru Party ong ye chung keha memorandum submit ma khe ha. Aro ni abo memorandum submit khe thing yo chini Honourable Governor Sir bung bari khe chung no khakchangmo kautma rao sa ye khnari ha, chung no lomsao ye lasao ha. Are khe ong bai ye chung bari khe chini Honourable Governor Sir no khakchangmo hambai ma riphi ou. Aro bai aboro chung memorandum submit ma khemo ni bthaima le poila wo kma. India keha democracy country, democracy ni country ni, democracy country ni mote wo chung Indian Constitution, Sixth Schedule under 244 article ni bsing yo chung je constitution no soyemo tongmo dei yo chung keha, chung pho democracy yo political ong ye Bru Raikchak Raiksom United Bru Party ong ye chung keha memorandum submit ma khe ha, submit khemo ni loge loge wo chung kautma rao chini Honourable Governor Sir bai khe kaham khe kautma salai ha, buktui buktui demand no tui ye chini khokchuimo rao no salai hing khe, thaihama wo Bru ha Autonomous District Council chung no je khe yong pho nung mpha ongmo dei yo chung nini thing yo Bru ha Autonomous District Council ni baoh ye nini thing yo chung submit khe phai ou. Thainima wo khebu Bru bai, Bru keha PVTG, India manang wo chung kmai thanngnai ahemo jati PVTG, vulnerable of tribe wo chung kláising ye thanngmo bai ye chung Bru ni ong ye chung no PVTG ni chung no pho phiouh sti hing ye chung abo keha tui ye memorandum ma riphi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye chung te thaithamma, thainima ta khe thaithamma kau Bru no chung no pho keha chini recognition khe rimo bo panda wo chini kau Bru no pho keha jati tong hingmo dei yo recognition khe rimo bo panda wo chung abo pho soising ou. Hing khe te thaihama thaibroima, thaibroima khebu Bru bai chung bini jati chung no sisouh ya ongmo bthaima dei yo chung jug jug wo chung ongsa ye phaimo Bru bai Reang, Reang hing ye chung no mung ni mungtham khe khe ye tongmo. Abo no chung bchi retma, sisouh retma, India haktor, akhe India phathar ni haktor wo tongnai rao no pho chung bchi retma bo panda wo chung Reang le keha chung, panji chung claim se, aro bai ye chini community le Bru se hingmo ma, chung Bru Reang, Reang le keha jati se hing simo ma, bthaima pho chung khuisoing bi ou, aboro wo chung memorandum wo. Khe are bai ye joto India haktor wo tongsoinai, akhe India haktor ni phathar wo tongsoinai, salka salthang haphang ola, joto chini Bru jati tongnai rao no ma sirimo pal ma saimo ni kauthai le chung bo memorandum submit khemo no tui ye chung buskang ni muhla no tui ye chung pho keha democracy ha wo chung pho chini thangmari bai ye, chini hamari bai ye chung pho sainai sna, chung pho tanglai sna, joto no nangkhruh le nai ni bo panda wo makchai phi ou. Are khe mi chung abo rom sing yo tre chung chini Bru ni baoh ye nangthaohmo bthaima rao pho chung saimo rao khe, naithaohmo bthaima, saimo rao khe kma hing khe, Raikchak Raiksom United hing ye chung Bru party hing ye ma khamo bthai. Raikchak Raiksom ni statue no chini ksung ksung pri pri yo chini keha singra, chini Bru ni bsing yo Raikchak Raiksom hing ye joto chini Bru tongnai rao si ou. Abo ni chini memorial tini jora wo pho kroi kha ong ye thanng ha, aro bai abo no uchih chung no, abo ni memorial no chung no, kthang khe uchih chini history no pherao timo bo panda wo Raikchak Raiksom ni statue kai ri ni ongthou hing ye chung salai bi ha. Khe abo ni khuiphi ye Bru jati khaukchui thaohmo chung PVTG ong ye thanng ha, nung mpha ongmo dei yo. Chini PVTG no je bo department tongmo, chini tini yo minister pho PVTG ni Reang ni ong tongmo se bini jati ong ye thanng ha. Hing khe are khe ong ye joto sui employee tongnaima PVTG yo, chung vulnerable group of tribe ni je employee khemo, chakri lamo rao, abo rao pho chini jati yo kroi ong ye thanng ha, aro ong ye abo no pho salai bi ha chung je chini Bru jati ni bsing yo, chini minister pho ongthou, chini, hing khe joto employee pho ongthou, chung no hing khe chini PVTG ni quota wo je tongmo ma, bthaima chini PVTG ni brouh no fulfill khe ye tangmari chung no yaphaih ri ma bo panda wo chung abo rao pho no ma salai bi ha, akhe tre thaiha khaukchuimo bthaima rao chung Mizoram bai Tripura ni border no tui ye chung tini ya khaukchuimo birat khe chini skang skang wo pho ong bi ye phaimo bthaima rao pho tong ou. Abo no chini, hing khe joto employee pho ongthou, chung no hing khe chini PVTG ni quota wo je tongmo ma, bthaima chini PVTG ni brouh no fulfill khe ye tangmari chung no yaphaih ri ma bo panda wo chung abo rao pho no ma salai bi ha, akhe tre thaiha khaukchuimo bthaima rao chung Mizoram bai Tripura ni border no tui ye chung tini ya khaukchuimo birat khe chini skang skang wo pho ong bi ye phaimo bthaima rao pho tong ou. Abo no pho kaham khe daiphri phri, chung brouh ongmo dei yo, chini bo Mizoram bai Tripura ni border no pho daiphri phri are thir khe ri ni ongthou hing ye chung ma salai bi ha. Aro mo ye chung joto chini India ni Songbidhan ba Constitution ni Sixth Schedule Article 244(2) wo soi ye tong yagmo ni dei yo chung phathar haktor no ba phathar haste no nai khe chung nuh ye tong ou. Mang ba ye Mizoram wo chung nuh ye tong ou, nai khe Mizoram wo District Council tong ou, tongmo rao khe kma kma hing khe Lai Autonomous District Council, akhe Chakma Autonomous District Council, akhe Mara Autonomous District Council, hing khe Assam wo nai nai khe chung chini aroi samphama Assam wo nai nai khe chung nuh ye tong ou, Assam wo District Council tongmo rao khe kma kma hing khe, Bodoland Territorial Council, hing khe Dima Hasao Autonomous District Council, Karbi Anglong Autonomous District Council, bodei khe ye tong ou. Abo ni khuiphi ye chung tre keha chung simo mamthai, nuhmo mamthai tongphi ou. Abo khe kma hing khe, abo khe jati ni mmung wo party pho no gbangma khathoih ye samung tangmo bthaima rao pho chung nuh ye tong ou. Buktui buktui hing khe, Assam wo Bodoland People Front hing pho tong ou, hing khe Nagaland Naga People Front hing se pho tong ou, hing khe Mizoram wo je Mizo National Front hing pho tong ou, taoh bo lai thanng chung nuh ye tong ou, Zoram People Movement hing ye phai ye jati ni bai ye fight khe ye jati ni thangmani bai no panda wo fight khe pai tongnai rao pho chung nuh ou. Akhe Tripura bsing yo pho chung nuh ye tong ou, Tipra Motha hing ye jati ni bai ye bene janja ni thangmani bai ye rao no bahchapai tong ou. Aro bai chung pho, keha chung pho PVTG hing khe chung le purthimbi ni keha kmai phatma jati. 65 rank wo chung PVTG ni kláising ye tong ha. Abo kláisingmo dei yo chung pho buskang wo chini thangmari mehman bo panda wo chung tini yo, bo dei khe ye chung ma sirim se, hing khe abo ni khuiphi ye, bodei khe ye gbangma jati kmai thanngma ong ye tong ha, kmai thanngmo jati rao pho chung nuh ye tong ou. Bukti di khe ye. Bukti di khe hing khe, gbangma jati chung bo lai phaimo wo chung jat jat ni history yo nai khe, jat jat ni phathar ni ha wo nai khe chung, tongthai kroima jati le buktui. Brekhe ong mi kmai thanng mi, abo nuhmo ma bthaima rao pho tong ou. Buktui hing khe, buktui jati hing khe, bo jati nai di, Andaman and Nicobar Island ni February 15, 2020 o bo ha ni kmoih ye thanng ha. Kma ye thanng ha, kmoih ye thanng ha, hingmo kauthai. Abo dei khe chung nuh ye tong ou srai srai. Tma phung ni hing khe brao ni ha kroi ni baoh ye. Aro ni purthimbi yo le keha, nini identity pai chini sningmari mai nai khe, chini pho keha jati ongmo dei yo purthimbi yo jati keha tong si ya nai khe, chung pho no keha chini ha, ma chung pho fight khe ha ni sningmari chung pho mai nai nang ou, abo khe chini purthimbi yo chung pho keha jati tong ou hing ye si ya nai. Aro ye, chung tre tre khokchimo bthaima rao kma ye Bru ha Autonomous District Council ma sai. Abo tong ou chung lai phaimo nuh khe chung khokchimo bthaima rao, khokchi souhmo bthaima rao le kma hing khe, lai phainai bosi, 1971, 74, bo ni bsing yo chung no, Dombor Hydro Project electricity hing ye chung no khe ye, chung aro ni khai ye, bsa ha Bangladesh ma tha, bsa Assam ma tha, bsa Mizoram ma tha, abo dei khe ye chung khokchi ye chini taoh wo sor ni berai block area janja ni dulpehmo jora ong ye tha, abo dulmo jora wo chung phathar wo thanngmai ya tha. Aro bai ye akhe thanngphi pho se Mizoram ni 1997 no khe chung no refugee hing ye, sning ye man bo, sning ye, ro jati, ro ha ni, ro dopha ni, ro ni tongcham chakcham, bo ha bagra ongphi tong ye, chung no refugee hing ye sning ye ma bo panda wo being saohthaih ye chung no kosto khe ha, chung nuh ye tong chini khokchimo rao souhphai ha, hing khe abo ni khuiphi ye, taoh wo kha taoh wo, Mizoram ni ruhkhlai pai he phi ye, taoh wo je raisa tei o, buktui hing khe, taoh wo khe, bo, chung khe skam hing ou, bo skam, Regional Council hing ye saingphi ye, chini bo Tripura bai Assam ni, Tripura bai Mizoram ni border no khokchima khe taoh wo chung no je border wo tongnai, aro yo tongnai rao no khokchi ri tei moma bthai tong ou. Aro bo ye, chung le united khe ye se, chung united hingmai hingmo bthaima le kma hing khe, phai di chung pho, united hingmo khe Bru jati, je thing zaga, jesa hapsuh ha kona, salka salthang, haphang ola, India haktor bai, India haktor ni phathar wo tongnai joto tongphinang pho joto, chini Bru chung bkha thang ha, kau bo ha, onglai ye, Bru dopha no, Bru dopha ni thangmari no drao ye naruhmo panda wo, ro no, mkhaihlai sna, mkhaih ye chung pho no joto reing thumlai ye, sih thumlai ye chini jati no, chini thangmari, chini sningmari laruhlai sna hing ye se bo Bru Autonomous, Bru ha Autonomous District Council no tui ye chung Bru no being saohthaih ye chung no kosto khe ha, chung nuh ye tong chini khokchimo rao souhphai ha. Hing khe abo ni khuiphi ye, taoh wo kha taoh wo, Mizoram ni ruhkhlai pai he phi ye, taoh wo je raisa tei o, buktui hing khe, taoh wo khe, bo, chung khe skam hing ou, bo skam, Regional Council hing ye saingphi ye, chini bo Tripura bai Assam ni, Tripura bai Mizoram ni border no khokchima khe taoh wo chung no je border wo tongnai, aro yo tongnai rao no khokchi ri tei moma bthai tong ou. Aro bo ye, chung le united khe ye se, chung united hingmai hingmo bthaima le kma hing khe, phai di chung pho, united hingmo khe Bru jati, je thing zaga, jesa hapsuh ha kona, salka salthang, haphang ola, India haktor bai, India haktor ni phathar wo tongnai joto tongphinang pho joto, chini Bru chung bkha thang ha, kau bo ha, onglai ye, Bru dopha no, Bru dopha ni thangmari no drao ye laruhmo panda wo, ro no mkhaih lai sna, mkhaih ye chung pho no joto reing thumlai ye, sih thumlai ye, chini jati no, chini thangmari, chini sningmari laruhlai sna hing ye se bo Bru Autonomous, Bru ha Autonomous District Council no tui chung Bru Raikchak Raiksom United Bru Party ong ye chung tini yo chini Tripura ni chini Honorable Governor santhi yo chung memorandum submit ma khe ou. Aro mo ye democracy ha ongmo dei yo chung buskang wo joto no, chini joto society ktor tongmo, joto intellectual tongnai rao, joto chini Bru jati ye ong tongnai rao phai di, chung pho kha thanng khe ye. Chung se tini yo akhe ong tong pho chini sningmari, chini bsu bsa bora rasi, brao bai pho chung chunglai ye samung tang ruhlai sna jora tong sning hing ye joto no kchah ye no, tini ni bo press meet wo kauthai thani samo, bo suh no mthaoh ni choung ha, aro ye chung yak wo tre tonglai phi nai, chung taoh wo Tripura ni Honorable Governor sir no tre ba khabang khakchangma hambai khe ye, bo no pho no bo kauthai rao bung chung no kaham khe naisao ye chung no lasamo bo panda wo, chung bo ni khuibi khe phathar haktor wo pho, India haktor wo thanng ye chung chini mpha sbo tong abo no nai tui pho chung rate ma choung nai, aro bai bo tini ni je bo nangkuhmo nangthaohmo kautma rao no kauthai rao no sa ye, tini aini kautma le bo suh jora no mthaoh ha, hambai joto no. Taoh khe taoh wo je nrao ni political party kta, Bru Raikchak Raiksom United Party wo, nang ni loge wo le brouh bsa son jora wo kaha la? Khakchang, bo chung raisalaimo le chung baluh ha, bsing bsing yo salai ha, 2017 rao yo chung, emne, salai ye joto houhgra zaga intellectual bai khe salai no. Chung yag ya 75 years chung bini loge ruhphreh ha, tale chung pho chini yakoung bai, chini sningmari, chini thangmari ni baoh ye, chung pho raisa raisna hing ye maolaimo ni bsing yo chung taoh wo apatoto, taoh wo le akhe le pura executive pho no chung kaham khe khe ya khou, are pho chung taoh wo chini yakho tong ou, chung finalist list khe nai, arphuh no taoh wo chini je drao no bo panda wo committee kamo jora wo je khrouh ja tham, abo dei khe chini khathoilaimo tong ou.